Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat beriman. Bumi Palestina merupakan suatu perkara yang telah ada di dalam kitab suci Al-Qur'an. Allah telah mengatur sedemikian rupa bahwa turunan dari Bani Israel akan melakukan kerusakan untuk kedua kalinya di bumi tersebut, sehingga apa yang sedang terjadi sekarang ini merupakan bukti nyata kebenaran dari firman Allah Subhanahu wa Ta'ala inilah tanah pilihan. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menetapkan keberkahan tanah Palestina, tanah yang juga termasuk bagian dari Syam. Keberkahannya ini dapat dirunut, misalnya Syam menjadi tempat hijrah Nabi Ibrahim Alaihissalam, tempat singgah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketika menjalankan Isra dan Mi'raj, tempat dakwah para nabi, dakwah yang membawa misi agama tauhid dan juga lantaran keberadaan Masjidil Aqsa di tanah Palestina yang penuh berkah. Selain memuliakan tanah Palestina, Allah juga memilih Mekah dan Madinah. Begitulah Allah telah mengistimewakan wilayah Syam dan Masjidil Aqsa, dan Allah memilih Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan menjadikannya sebagai khatamul anbiya wal mursalin. Lalu, apakah Palestina disebut dalam Al-Quran? Dan apakah ada janji Allah pada Palestina dalam Al-Quran? Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Dan telah kami tetapkan terhadap Bani Israel dalam kitab itu Sesungguhnya kamu akan membuat kerusakan di muka bumi ini dua kali Dan pasti kamu akan menyombongkan diri dengan kesombongan yang besar Surah Al-Isra'a ayat 4 Sungguh hal tersebut telah terjadi Israel yang merupakan keturunan dari Bani Israel Telah berada pada tingkat kesombongan yang besar mereka bangga dengan apa yang mereka lakukan, ditambah lagi dengan dukungan dari negara-negara besar seperti Amerika dan Inggris yang terus membuat mereka merasa di atas. Namun, Allah telah menjanjikan kepada mereka bahwa akan adanya hamba-hamba Allah yang perkasa yang dapat mengalahkan mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Maka apabila datang saat hukuman bagi kejahatan pertama dari kedua kejahatan itu." Kami datangkan kepadamu hamba-hamba kami yang mempunyai kekuatan yang besar lalu mereka merajalela di kampung-kampung dan itulah ketetapan yang pasti terlaksana. Surah Al-Isra ayat 5. Oleh karena itu saudara-saudaraku janganlah kalian panik karena Allah pasti akan mendatangkan orang-orang yang akan menolong kalian di kemudian hari sehingga melalui mereka kehidupan kalian akan kembali merasakan kedamaian. Tapi Allah telah menjanjikan juga kepada Bani Israel bahwa mereka akan mengalami kemenangan kembali. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, kemudian kami berikan kepadamu giliran untuk mengalahkan mereka. Kami membantumu dengan harta kekayaan dan anak-anak, dan kami jadikan kamu kelompok yang besar. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, jika kamu berbuat baik, berarti kamu berbuat baik bagi dirimu sendiri dan jika kamu berbuat jahat, maka kejahatan itu bagi dirimu sendiri. Dan apabila datang saat hukuman bagi kejahatan yang kedua, kami datangkan orang-orang lain untuk menyuramkan muka-muka kamu, dan mereka masuk ke dalam masjid sebagaimana musuh-musuhmu memasukinya pada kali pertama. Dan untuk membinasakan sehabis-habisnya apa saja yang mereka kuasai, itulah kebenaran dari apa yang telah Allah sampaikan kepada kita, karena segala apa yang telah dan yang akan terjadi telah Allah tulis di lauhul mahfudz. Kalaupun Bani Israel itu kembali melakukan kejahatan, Allah pasti akan tempatkan mereka ke tempat yang serendah-rendahnya, yakni neraka jahanam yang merupakan penjara bagi orang-orang kafir. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, mudah-mudahan Tuhanmu akan melimpahkan rahmatnya kepadamu. Dan sekiranya kamu kembali kepada kedurhakaan, Niscaya kami kembali mengazabmu dan kami jadikan neraka jahanam penjara bagi orang-orang yang tidak beriman. Janji Allah pada Palestina dalam Al-Qur'an Palestina yakni Al-Quds atau Baitul Maqdis di dalam agama Islam adalah kiblat pertama muslimin, tanah suci dan salah satu dari syiar-syiar Allah yang harus diagungkan dan disucikan. Hal ini menjadi tugas keagamaan bagi setiap muslim. Dan janji Allah adalah pahala bagi yang melaksanakannya. Palestina, yang bangsanya ditindas oleh Israel, yang sampai kini membutuhkan pengakuan dunia sebagai yang berdaulat di wilayah jajahannya, di dalam kemanusiaan juga menjadi tugas kemanusiaan bagi setiap manusia, bahwa yang ditindas harus dibela dan yang menindas harus dilawan. Hal ini pun adalah bagian dari ajaran agama bahwa penindasan adalah kezaliman dan pelakunya dikutuk oleh agama dalam kalimatnya. La'natullah ala zalimin. Namun, hal itu janganlah membuat kalian merasa bahwa Allah itu tidak adil. Karena sesungguhnya di balik itu semua Allah telah menyiapkan sesuatu bagi mereka. Allah akan membangkitkan semangat kita untuk kembali berjihad. Sehingga, Masjid Al-Aqsa dapat kembali ke tangan umat Islam. Generasi Yahudi pada masa sekarang ini bukan keturunan Bani Israel sebagaimana yang mereka katakan. Meski demikian, mereka berupaya keras menyebarluaskan klaim palsu ini, bahwa mereka keturunan orang-orang Bani Israel generasi pertama yang menghuni Palestina dahulu. Tujuan propaganda ini agar kaum Nasara menilai mereka sebagai keturunan Nabi Yakub, sehingga muncul opini bahwa merekalah yang dimaksud oleh janji sebagaimana tersebut dalam Perjanjian Lama. Dengan ini mereka berharap nasara merasa memiliki ikatan emosional dan kemudian membela mereka. Sebab nasara mengagungkan Taurat, Perjanjian Lama dan menganggapnya sebagai wahyu dari Allah. Akan tetapi fakta menunjukkan jika klaim mereka adalah dusta. Mereka mengaku akar keturunannya masih murni bersambung sampai ke Israel Yakub. Padahal mereka sendiri telah mengakui banyak di antara orang-orang Yahudi yang menikahi wanita non-Yahudi. Demikian juga, kaum wanitanya pun menikah dengan lelaki non-Yahudi. Kalaupun mereka tetap bersikeras mengaku sebagai keturunan Yakub, akan tetapi sebagai kaum Muslimin, kita tidak merubah sikap selama mereka memusuhi kaum Muslimin, sebab nasab tidak ada artinya bila masih berkutat dalam kekufuran. Yahudi bukan keturunan Ibrahim, pengakuan mereka sebagai keturunan Ibrahim alaihi salam merupakan klaim yang batil. Ditinjau dari beberapa aspek berikut, batilnya klaim mereka sebagai keturunan Bani Israel secara jelas. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, "Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, 'Ataukah kamu, hai orang-orang Yahudi dan Nasrani, mengatakan bahwa Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, dan anak cucunya adalah penganut agama Yahudi atau Nasrani? Katakanlah, apakah kamu yang lebih mengetahui ataukah Allah?" Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan syahadah dari Allah yang ada padanya? Dan Allah sekali-kali tiada lengah dari apa yang kamu kerjakan. Al-Baqarah ayat 140 Kitab suci mereka juga tidak lagi original dan sudah terjadi perubahan. Mereka telah melakukan perbuatan tercela terhadap kitab-kitab yang diturunkan kepada para nabi Bani Israel dengan melakukan tahrif, mengubah, memalsukan, dan memanipulasi. Demikian merupakan janji Allah dalam arti ancamannya bahwa Dia akan membalas orang-orang yang zalim.